ស្តីលោកអ្នកនាងមនអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកជាទីគោរពរាប់អានចាប់ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំខិរតនាសូមជូនកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកសម្រាប់ថ្ងៃច័ន្ទ២រោចខែមិថុនាឆ្នាំវកអត្តស័កពុទ្ធសករាជ2005រយហកសិបត្រូវនៅថ្ងៃទី13ខែកុម្ភៈគ្រិស្តសករាជ2017ចាលោកអ្នកនាងនិងមនអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីក្នុងការផ្សាយរបស់យើងខ្ញុំនៅថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនឹងបានស្ដាប់ព័ត៌មានរឿងខ្មែ
ពីកម្ពុជាស្ដីពីលទ្ធផលនៃដំណើរទស្សនកិច្ចតេជោរួមកិច្ចប្រជុំនៅយូអិនតាមដោយបទសម្ភាសន៍របស់លោកកឹមសុខអ្នកស្រាវជ្រាវនិងខ្លមើលបញ្ហាសង្គមនៅកម្ពុជាជាមួយអ្នកយកព័ត៌មានវិទ្យុ VOA ក្នុងកម្មវិធីភ្ញៀវប្រចាំសប្ដាហ៍ស្ដីពីគោលដៅរបស់លោកក្រោយបញ្ចប់ការសិក្សានាទីតន្ត្រីប្រចាំថ្ងៃរួចហើយមាននាទីនិទានស្រីហេតតាប្រទេសរបស់ព្រះគ្រូប៉ាងខាត់រៀបរៀងដោយលោកសានសវិត អាញាធរខេត្តស្ទឹងត្រែងនិងអាញាធរខេត្តចម្ប៉ាសាក់ប្រទេសឡាវកំពុងសិក្សារួមគ្នាដើម្បីកំណត់ប្រភេទបានព្រំដែនរួមគ្នាមួយផ្អែកតាមកិច្ចព្រមព្រៀងអន្តរជាតិរដ្ឋាភិបាលប្រទេសទាំងពីរអាញាធរខេត្តស្ទឹងត្រែងឲ្យដឹងនៅថ្ងៃទី10កុម្ភៈថាសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធកំពុងប្រជុំបន្តពិភាក្សារវាងភាគីកម្ពុជានិងឡាវលើការប្រើប្រាស់នីតិវិធីនិងការប្រើប្រាស់ប្រភេទបានរួមគ្នាមួយអ្នកនាំពាក្យសាលាខេត្តស
ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកអ្នកនាងកញ្ញាប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីសកលលោកអ្នកនាងកញ្ញាប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់នៅមិនទាន់កំណត់ពេលវេលាជាក់លាក់ក្នុងការផ្ដល់បានជូនពលរដ្ឋនោះទេហើយសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធកំពុងសិក្សាឲ្យគ្រប់ជ្រុងជ្រោយព្រោះពុំមែនតែពលរដ្ឋនោះនៅតាមតំបន់ព្រំដែនទេក៏ប៉ុន្តែពលរដ្ឋនៅទីរួមខេត្តមានបំណងឆ្លងកាត់ព្រំដែនតើគួរប្រើប្រាស់មធ្យោបាយរបៀបណា ព្រំដែនឡាវនៃឃុំព្រែកមានស្រុកសៀមប៉ាងខេត្តស្ទឹងត្រែងលោកទីសនចាត់ទុកការផ្តល់បានព្រំដែនឲ្យពលរដ្ឋប្រើប្រាស់ថាបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលគ្រប់គ្រងច្រកព្រំដែនខណៈពលរដ្ឋឡាវតែងតែលួចឆ្លងដែនមកទឹកដីកម្ពុជានៅឃុំព្រែកមាសតាមអំពើចិត្តទាំងយប់ទាំងថ្ងៃលោកថាប្រសិនបើពលរដ្ឋខ្មែរចង់ឆ្លងដែនទៅឡាវ មានការលំបាកជាងពលរដ្ឋឡាវឆ្លងដែនមកកម្ពុជាគឺដោយសារតែប៉ុស្តិ៍ត្រួតពិនិត្យព្រំដែនរបស់ខ្មែរនីមួយៗមានការធូររលុងលោកបញ្ជាក់ថាកន្លងទៅបើអ្នកភូមិចង់ឆ្លងព្រំដែនទៅប្រទេសឡាវគឺត្រូវតែស្នើសុំលិខិតបញ្ជាក់ពីអាជ្ញាធរភូមិឃុំហើយការធ្វើសម្បត្តិពីភូមិឃុំទៀតសាបគឺមានលក្ខណៈស្មុគស្មាញច្រើន ការពីព្រឹកថ្ងៃទី10ខែមករាលោកនាយរដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបានថ្លែងក្នុងពិធីសម្ពោធច្រកទ្វារអន្តរជាតិត្រពាំងក្រៀលខេត្តស្ទឹងត្រែងនិងខេត្តចំពាសាក់ប្រទេសឡាវដោយបញ្ជាក់ថាចាប់ពីខែមករាឆ្នាំ2017តទៅរដ្ឋាភិបាលប្រទេសទាំងពីរបានឯកភាពគ្នាអនុញ្ញាតឲ្យពលរដ្ឋរស់នៅតំបន់ព្រំដែនប្រើប្រាស់បានឆ្លងកាត់ព្រំដែនដើម្បីសម្រួលទំនាក់ទំនងសេដ្ឋកិច្ចពលរដ្ឋប្រទេសទាំងពីរ ប្រធានអង្គការសម្ព័ន្ធការណនីភាពសង្គមកម្ពុជាលោកសនជ័យមើលឃើញថាកម្ពុជាហាក់ដូចជាដើរយឺតក្នុងការសម្របសម្រួលព្រំដែនប្រទេសទាំងពីរលោកចង់ឃើញសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធប្រតិបត្តិការងារសកម្មអនុវត្តគោលនយោបាយរបស់ថ្នាក់ជាតិឲ្យបានល្អជាពិសេសរកមធ្យោបាយផ្តល់ប្រយោជន៍ឲ្យពលរដ្ឋកម្ពុជាដែលធានាថាពលរដ្ឋនឹងទទួលប្រយោជន៍ផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចនិងការទំនាក់ទំនងទាញប្រយោជន៍ពីឡាវនាងខ្ញុំ ชมการณ์การวิจุคมาปิภพโลกซาจันปีสหรัฐอเมริกาลงในเนียงกำปองสดาบการวิถีสายวิจุคมาปิภพโลกจันปีสหรัฐอเมริกาจากนวัตกรรมดำเนินทางนี้ส่งบรรจัยลงในเนียงสดาบเพื่อบรรจบในกิจพิเศษสารบสมาชิกในองค์การสัมพันธ์ขมายดับใบกิจกรรมเปลี่ยนสันติภาพกรงปารีสอัมพีกัมพูชี สดายปีละตะพอนในดำหน้าตุสนาเกตแต่โจร่วมกิจประชุมในยูอันจะส่งบรรจัยสดาบโดยต่อไป ចំណុចបងគឹមចាន់វងខ្ញុំមានយុបលអានេះគឺអាចក្តីផ្សេងៗទេមិនមាននៅក្នុងអចិន្តាទី
บ่าอันนี้เชื่อมจองในเยี่ยมปีสเพียการเราสกมาประมาณไทยนี่ไทยเจอไปสักเชื่อมจองของเตียวเนียวดาวบองโอนมาเยิ้งตั้งอ้อแต่เราคราวปฏิกิริย์คือโอเคเยี่ยมสัตว์ป่าวิจุมหาชวนแต่เราส่งปฏิกิริย์นี้มาไทยบุญมองหรือมาไทยบุญมองกี่อ้อยโจรวมมาเตะไทยขนมอัดเต็มนี้คือเชื่อมบานผมชอบไปเจอประเทศเราสกมาจานะเจอไปสักคือในเยี่ยมปีเรื่องยวนทำนอง อ้อยขมายคือไปช่างยวนให้ขมายกรบแคดกรบครองจังหวัดไทยปรามแคดครองนี่เราคือพอกุมหั่งไปช่างในยวนกรบให้ประมาณไงนี่คือถักกายยวนนำคางกับพวงสปือนี่เบียดจับกูไปเชียร์ประเทศนี่คือเตาบอกโยอามาเต้นเกี่ยมเป่าตะบอกสันลัดออกบนปรามกระบาลเฮ้ยใหญ่เปลืองแต่เคลือบแต่ มีกันเตรียมคางกัดเชือกมาออกเป็นประเทศนุก็เยลเลงตะเวงไฮเมียนกรมคนยวนดาลกายยกแรนเอาคางเปรียบเฮียคางไอ้ครบแบบยางคือคือเชื่อมผมเผาอ้อไปเจียประเทศมาคือคือคักหนึ่งยวนครบเนี่ยตังปีคางไตรคางกะตะกามคางเชือคางไตรคางไตเอ้ยนี่เราเนี่ยไปเจียประเทศมากับพงแต่เมียนกับพันจะมวยยวนคางมากแต่นอกครองนุก บาสันมาเจียงแต่งออกเนื้อร่วมเนื้อนะให้ยืนพื้นสกามาเพียบปัญญาคือยืนดิเย่ต่อว่าปัญญาครบการแบบเพียบไอ้คือยืนเทียนเอาไว้เทียนมีจีลเทียนปะตมานโนเทียนอาวุธยุทโธปกรณ์โดยเจ็บปูหุ่นแตนเตยืนเนียนแต่สำเร็จอย่างบอกยืนต่อว่าโดยเช็คเข็มคืนไปที่มหาชวนนี่คือรออ่ะบาดให้บองโอนนักครองนุกก็เตรียมเปลี่ยวเนียวดอกจะออยลูกเสริมนี่คือออยจะช่วยดิเย่แทนเพียบ อันนี้คือตามหลักธรรมศาสตร์บอกโอนให้ชมเชียนเวทีบัสนาจีบองบุกโอนต่างออกเนียจ้องดังเกลือดเมียนชิบักคือส้มสาวเชียวบาเต้าตะธรรมหาชวนบาเอ็มเอ็นเอ็นปีนุคือเคยเนี้ยเพื่อใบตองนุคือหนีเย็บครบบาคือลื้อครบเป็นแบบไทยตามแขกกลางบาสมอกรบัสไปปองไรดีน้องชโมเอลกอมลกอมปองไรดีน้องชโมเอลนายปะ ชั่วชั่วในในในในมันยังชั่วในนี่มหาชวนนะมหาชวนนะมหาชวนนะบ่าให้กิดาอ่านเลขเรียงนะกิดาเอ้ยยิงโดนโหลดขมาปิภพโลกก็ขมาเรียนอยู่เต้ายิงคือยังไอ้เวทีกิดาเนี่ยแต่ก่อนเนาะถ้ายิงคือเอ็มเอ็นเอ็นเต้าคือยิงคือยังไอ้มหาชวนเนาะกิดาสังการอันนั้นยังมือตาม Facebook บ้านเหรอไม่ได้เหมือนเขียนออนไลน์อ๋ออ่านนุคือดาเรียนอยู่แต่ก่อนจะลืมสมเด็จจิตสายจบสมัยต่าง อันนี้เป็ดชุบเชื่อเป็ดชุบมาได้ยังได้ยังไหมเป็ดชุบบ้างเป็ดชุบอ่าเชื่อเป็ดชุบอ่ะยังดาวน์ยังดาวน์โหลดตามไอโฟนนะหนึ่งไงป้าไอโฟนนะเชื่อมาไอโฟนได้ยังไงจ้ะหนึ่งไงจำเดินจำเดินแอปสินจังหนึ่งไงจำเดินจำเดินแอปสินจังหนึ่งไงจำในนี่เราจำมาจำสเตย์นึกมาออยจำได้มาทำไมออยจ้าโจมือให้สมในออยลูกปูดะมั้งยังบ้างไง สมอยเทียมนี้ได้ยืนบานสับเหยื่อยืนเฟื่องกิจการเอาขนมนึงได้ให้โลกประกาศเอาครูนั้นกลมคลานถ้าโลกเกียร์อาเจียปีนิดรบบ่อขับปะยืนนึงรวยให้เมียนรบบายกาปีนิดปีนอกมอนึงเต้าสมสายสับสายเต้าอ่อยบานครูเทียบดอลเปอร์รอดยืนถ่ายยืนบานเฟื่องดำเนาเต้าลู่อันให้บาน เถิดการเหตุการณ์นี่เป็นแจ้งโจ้ไอ้ลูกดังไอ้สับเผลอไงในนั้นสมอยช่วยสับสายท้องจำยืนเอาลูกวาดเรือนหรือก็ในขนมหรือก็บัวเลาะหรือก็นักเตะเตะนี่โจลจะรับโลกระทายนั้นโจลช่วยดังไปช่วยใบอัดช่วยใบอัดนะยังไงช่วยสนับมือให้ช่วยสับสายอะไรขับพักบอยยืนพร้อมดังไปเอาใจดังเอาใจกลมโตรยืน พอยังตระกาหัดเลขาจิตดังพีดดังไปดังไปเฟอร์ดังนายเฮาอยู่อันนั้นแต่จุยกาบวัชนาวดังไฮนั่นแต่จุยรอเจอพร้อมไอหนึ่งแต่จุยคางอะไรดูเช็คแคมโบเดียหรือกว่าไอเวอร์ได้ยืนไอเฟอร์ตัวบ้านอันนั้นยืนเฟอร์ครุกจะรอหอดต่างหอดดังไปไอเกจการยืนนึกแบบตาตัวบ้านนั่นไงสมเอาคนแบบบ้านตลอดตัวเดียวนั่น ชมในบ่อบ่อชมเนี่ยเต้นชมเมียนตะตาตาตาช่วยเอาอยู่บ่อไอ้คลาสชมในการเจอไงไหนตาบานนี่ลูก
kênh mà đây Nhóm con bóng sắp hiệp mình đi hay nâng ai cập hiệp của môi nâng bóng sắp dần luôn. Bà ở con hay nhóm chăng chăng sân áo xong rồi bóng sắp hiệp mình đi nâng phê để chôn con ông cam vị trí vị trụ nâng nâng phê để bóng sắp đạp vì kịch ca bóng cặp bạc bao dương nâng xong bóng vô bó đầm miên này bóng sắp đạp bàn đằng ổn nâng vô tập sọc sai cam vị trụ nâng vì chìa ca là ổn này đôi bóng chăn vuông gọi bàn chùm riệp chăng bà xong ở con. บ้านไทยมุ่งไม่เกี่ยวกับบ้านในเยตราปะในนู่นได้ไปที่สนามจันทร์นักชมในเยธาติดเตียดนี่คือชมหลังโยกวิทยุมหาชวนนี่คือตกชุมตกมูลขนมวิทยุขนาดพิภพโลกโดยใช้แบบบ้านต่างปีแบบบ้านต่างขนาดพิภพโลกแบบบ้านทั้งมหาชวนเข้มท่าบ้านสนามวิทยุนกนกนกสกไม้จ้องตามบ้านพิภพโลก คือชมนี่เยอะคือเมียนวิธีสักน้องการนี่เยอะที่แท้คือยังนี่เยอะอัมพีเรื่องปุ๊กหลุดลุยนี่ยังนี่เยอะอัมพีเรื่องปวดเนี่ยทอมปะปวดไอ้อนุคือเวียไปโจ้แล้วปัตตาเยอะสุดท้ายยังมันไว้ในนายจอมจอมดีนะฮะไอ้ยังทักตาเนี่ยดาราตะตัวข้อเท้าปะทานตะตัวข้อเท้าคางไรคางไอ้นี่คือทื่อไอ้นะคือหมัดไงเดย์คือตอนเนี่ยทันเตะดำใบตะปนราไปเจียบเรือเตะคือเมียนประคายปีมวยประคายเจ้ามวยประคายเชียบบ้านอยู่เมียนคางนะฮะอนุยังนี่เยอะไว้คือวิธีสักเดย์ยัง
khốt nạ thiết đấy mà. Ê, à, nhưng nhạc chuẩn ai nè, chuẩn ai nè, sọt tay ra bàn chuẩn lúc ba sử dụng. Nè, con này lúc ba sử dụng chuẩn. Nè, chuẩn chuẩn lúc chán á. Nè, chuẩn bàn chuẩn lúc chán mình tên. Nên hãy được nè, vì à, nhưng đề vị chú ý thì tôi phải máu nè. Chúng ta thì phải chú ý nhầm, và phải chú ý tí nè, anh ấy thì chẳng phải chẳng hạn. Anh khác thì chúng ta lúc chú ý nhầm, thì hào lúc chú ý lúc ba sử dụng, mỗi chú ý nhầm vinh. Chẳng hạn á. อ๋อเลยจุดท้ายแบบเกี่ยมันเนี่ยน้องตักโลในตั้งใจมาอ่ะไอ้กลุ่มไอ้ตะกวดคลิกฮาวหรืออมเจ้าบ้านไงฮอตคลิกตีบ้านบ้านแต่วิจารณ์เนี่ยได้ยื่นรู้คือสำคัญผมพอดคือยื่นผมพอดไปเจอประเดี๋ยวสตรอกมาอันนี้คืออ่อยเงียนกับข้างเนี่ยดัดเคลียนเปลี่ยนบ้านยูยูต้องคือไม่ให้พอดถึงอ่ะบ้านคือวิธีสร้างอ่ะเป็นเต็มจ้ะไกลนั่งให้เข้มสมฤทธิ์ได้มาลองเตี้ยบ้านเข้ม เปลเกอเรานั่งเรียนใบเมินเนี่ยไอ้เนี่ยมือวิดีโอพักยิมเนี่ยยูเอ็นนั่งติดทับโอนพลูปีนึกเยอะพี่พักยิมเข้มไอ้กดสายเต้าให้เราบ้านใบเมินนะยิมเรียนโอนใส่มวยนึกกดพวกไกลนั่งเข้มจังไอ้เรียนเจียบปวดเรียนสำเร็งนั่งเข้มเรียนในพักยิมปักยิมอัตมาประโยชน์เอง สำเร็จvoice พอไปเจียปูรอดนั่งเข้มจังประยุกต์ดังไงเติมเธอเกิดการเนยเนยยูเอ็นเติมเมียนพอตังอยู่เลยแต่ไปยังเมียนพอตังนั่งบางกีจุยไปเจียปูรอดยังเกิดพอตังนั่งเกียสำเร็จยังใหญ่เรียบร้อยปีจีวัดพอยังผมบ้าผมไม่ให้เอาไว้ยังครอให้เอาไว้ยังเตาแล้วบองโกนเจ้ายังจะเธอเกิดการเนยสกเสียมสกจับสกเสือปีนสกมาเลเซียสกอะไร ให้ไอ้ให้ไปยังแต่แล้วบังเพราะแต่ยังตรอนะประเทศยังแต่เราการนี้เธอยังเนี่ยคลาดเอ้ยไงเมื่อนั่งหลับปูไปยังใหญ่เตะเราฟ้องเงี้ยบอมโอนนึกหลบกระไรคลาดกว่าอะไรยังตอนใหญ่เจ้าพ้องคลาดปีเนี่ยมาเลยเวียนจันนะอันนั้นให้สำเร็จไปเจียปูรอดไปเจียปูรอดเต้าเต้าเต้าเรียบร้อยปรับใจนั่นไง กลายนั่งให้เข้มจังเป็นเข้มใหญ่ปีสำเร็จสำได้ไอปีเจียปรวดนั่งเข้มเนียนในทันจังเองยื่นอัดไปตามกาปิดเข้มส้มจุ่มเดียบหลบปูครุกเนี้ยท่า
bởi lúc không chết phát khi mà nhầm thơ chui gặp bà ai nâng cách cao này khiêm thơ này mà mình khang dấu bài ấy. Bà dân cột đăng thơ mà mình dấu bài của viên dấu bài đó bởi vì vì trong cái ca policy phô rột tha vị bà ná chấm dồn phát khoan là thay dân dồn chạy lực bưu hay lực mùi ôn anh chẳng dân trở thay dồn chạy bên ai dân dân cùng chế cái tàu pro dân xâm khăn dân cái ca dân trâu từ tu squa thay dân trâu thơ ấy đã thơ mấy dân squa thuần ấy dân chia nè nà tấu dân ba dân trâu thơ cái ca ấy ở ban xâm lê nâng tự đo lờ ơi miên cái ca cùng ơi vừa ba thằng ngài nhẹ nhai chê kê chê ấy miên mình chui dân tê miên nè từ tu cam pia nó mà men dân nè đâu sọc cao tê bom ôn dân nè đâu sọc mai tê anh đang tập bay dân thực hiện nhiều vai về đối CNRP, đối CAA, nhằm xâm tố bực nhằm dễ phát phô bom ôn na mình nè, phát nhằm khoản là chắc nhằm chăng mong, khi mình chăng ai dân bật lấy bật lấp tí, bật thư ca bật lấy bật lấp đá, mà còn bạch thư ấy. Nói xua đâu. Thật ra xong cắt một tích bàn đấy, vừa liệt xong lực đá đối với vừa liệt ấy nữa nè. Chà chà. Thấy khả bạc dân ní, chăm sóc chim rìa bồ liệt thà dưng mình men thuyền nhiều bài tí sập hay nè bắn tới dưng ta nè nhiều bài tập tiệt giờ mấy bạn không thành chăng? Phải rồi ấy nè nhiều bài sập hay nó kinh tranh khi mà thấy bài từ là tầng ơ ba thấy dưng sập hay nó kia ông ca cao được tháp đi bàn men bắn tới dưng xa rồi nhiều bài sập thì nhạt tiền tiền đền nè nhiều bài thì muốn mình bám cả rồi nè à được chưa dưng dương chưa ông ca cao được tháp đi bàn thế con ta dương xa rơi mà phải bay từ là làng vinh anh lúc dương đôi chân ta nè để vô bài ông nè để vô bài chân ta anh chờ chờ dương chân chờ open open được từ chấm con tinh phong ba thế chấm mực chong tì ra ba chấm không chơi mà không chơi miền sạc ba mình dây mấy ngàn khối còn lại อ่าล้อนะดิยิงกําไฟพาเกยิงถือไอ้กิจการยิงถือกิจการยิงตองยิงกําอ่าอาชาวได้โทให้เกนั้นจานไปไปอัดประโยชน์เนาะยิงคาดมาแต่ถ้ายิงยิงนิยิงนี่เวลาทําเรียนน่ะยุทธวิธียุทธวิธียิงมีแผนการบ่ยิงนะการทางไหนน่ะถือไอ้ใครน่ะถือไอ้ชื่อว่าถือไอ้ออกตกเป็น hay cả nói dân thơ miền phèn cá chẳng planning hết planning á anh ấy dân bàn trộm chơi lò nè vì thà làm mà thà sắp ngày đi về có bọn chơi rương ấy lớn rương nó còn gì liềm bây giờ bàn là trộm chơi cái này khác đại dân chọn bàn cho nên dân thì dây phản nạp bàn đấy tấu can thì dây được bao giờ nữa vì anh miền tropel với lía hai trộm chơi cả bàn tạch đài chẳng hãy trộm dân cam bị thi cảm thấy cứ cao về na khè na đại dương cao như vậy mà ta áp mát nhưng áp mát thì họ muốn không à cái nào ta kêu bọn bác sĩ nào chứ như vậy về rước ấy không rước bác sĩ nào đừng đâm bay ở chui từ khả năng đại dương sẽ lại nâng cho mình thả khả năng đi ở trâu là anh đang điều tra cảm thấy bao nhiêu nâng thấy dương trong nguyên plan ca bao nhiêu hay là planning nữa thấy trong cái lại na đại dương như vậy đứng ở chu ca dương đau tôi na mọi đâu dương như vậy lại khá ở trong như vậy này ở khang tây về ai phá bỏ tất cả khát dương tự mình tại dương trong strong trong mơ niệm đại oát dân niệm đạo bao dương này bây giờ mày lắng dương trong thang khai nhé mà thật bối ở đăng ti cái lại mà ở group ti cái lại thì dương cái lại na bịa đại dương như vậy nâng thì tí cứ ra phía bên chút bên ngay khẻ na rừng bên na để cho ấy mà anh đứng này thà strategy đó dụ mai cani gì nè ocon bọn ocon ocon được ông à đại dương à lục và bom miền trong miền tây kia thế này đi cầm cầm chơi mà đi cần lấy cây vi lê ở trâu อันนั้นลอยลัดฟ้าปานละอ่อบ่าเนี่ยខ្ញុំសូមឆ្លើយនឹងស្ពងសម្រាប់ឆောင်តិចក្នុងការយើងនិយាយដោយបងមានប្រសាសន៍នេះគឺត្រូវហើយកំណត់កាលពីវេលាធ្វើឲ្យໄວក៏ច្បាស់លាស់ប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយនេះគឺខ្ញុំចេះឆក់ឱកាស
ពេលណាដែលមានឱកាសដូចជាថាគូក្រុមហ៊ុនវៀតណាមដើម្បីវាចាប់គូខ្មែរយកទៅបោកសម្លាប់ចោលអញ្ចឹងឱកាសនោះគឺយើងលើកភ្លាមៗដើម្បីមកបំផុសប្រជាជននោះហើយយើងមកបំផុសប្រជាជនអានគឺសភាពថាជាក់ស្ដែងដែលយើងឃើញហើយដូចយាយព្រឿងអញ្ចឹងហើយកាត់ឈើបានន័យថាទោសក្រិតណាដែលថាពិបាលអីចែង ปั้นแต่อกรัฐอันนี้เต็มเสียจะพูดชวนเกียรติยวนโดมดะตะไปไงยมดะตะกลับไปไงมาเล่นตัวเองอันนู้นให้เชี่ยวโอกาสบ่อยยืนถ้ายืนหนี้เยอะยืนมันประกันในเนื้อการในยุบใบปะนาเต้คือยืนหนี้เยอะสรุปคือขมายตั้มร่างบ้านให้เนื้อหน้าได้มาเชียนเตรียมปฏิยืนคือบาดยืนสักไงคือยวนโดยเฉพาะให้ยืนเท้าผมพับไปเชี่ยวเพื่อขมายนี่คือออยจ้องจามมันปีประเวทตาได้กี่ยอดได้ยืนต่อโคตรมันนอนสักไงนี่ คือเต่าแต่หมกกี้เน่าแต่หมกบกรกยืนตอนปฏิกมายืนเตี้ยบุยบาดยืนตั้งปีสันเลตั้งปีไตรตั้งปีอีไตรเชิดครบแบบยานต่างอ๋อโดยฉะนั้นคือเจนหนึ่งเตวิธีเด็กชมเต่าหนี้คือชมเต่าบ่มพ่อปีเจ็บเรื่องอ๋อเรื่องเรื่องผมก็จะทราบแต่ยวนกี่ยวได้ยืนบ้านอันนี้คือชมหนี้เยอะแต่ปั้นนั่งปั้นแต่ต้องกะบ่ชนอ๋อเนี่ยนี่จะรู้ว่าไอ้คำวิจิวนุกคือปกติหรือบกี้คือเกออ๋อหนี้เยอะ บ้านอันนี้คือเชื่อมเพื่อนในเชื่อมจังยังเมียนจบมาไปครบนี้อ๋อจำไปบ้านเราต่อเนี่ยไปการนี้ต่อเนี่ยให้เป็นอันตรพันเราต่อเนี่ยได้ควบนะอันนี้เรื่องการได้เราเรียนเรา อันนี้ได้ทอมพัตคืออดีตโรมาซีได้ยังเราเกิดกู้นะก็มาเรียนเรียนเรียนนี่เราเกิดกู้อะไรนะเนี่ยนะเวียอาการเลือดเตี้ยหอได้เอาจีดังนั้นเวียทอมดาได้แต่ยังก็เอาเจเกก็เอาเสียอย่างนึงได้สำคัญของพัตยังมีบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไปมองหาเรื่องเจเกหาเรื่องไอ้เกคืออดเมียนเตี้ยปีอาสรัวคือกินเนี่ยตักบอลเป็นเจี๊ยบไปช่องน้องสายนะ เกี่ยนั่นเนี่ยน่าหนี้ยิ่งตาอายุนเด็กเจ้าพระเจ้าคลั่งคลั่งนะคลั่งท่าอายุนอาไอ้ครบแบบยางอ่านคือประกาศประดายใจไงป้าเกี่ยวอะไรเธอที่คืออาเรื่องวิธีศาสตร์เต่ามีเยี่ยไอ้กรมเซลล์ทัวไอ้คือกินเนี่ยพระยังไงบ้านไอ้ยังหนี้ยิ่งพระจะตัดตายยังพระเต็มอย่างไม่ได้ท่าวิธีศาสตร์ยังเราเป็นจวนเจ้าพระเจ้า บาดเอาเขียนระลึกลางเนาะบาดสมาชิกยืมมันหรือยีเตอันนุคือยืมแค่ตักในห้าเกียร์แต่ลายเกียร์นี่ยืมอัดบานทุยไอ้ต้ออันนุก็เวียเวียเราจัดยืมตกแต่ต้องพูดนะเป๊กก็ยืมอัดจังก็เวียประบาดอะไรนะเนี่ยไอ้เตี้ยเต้ในจองสู้ นะสมอารมณ์เต้นเต้นนะคือน้องเมาส์แต่ใบอ้อยอ้อยอ้อยอารมณ์ปีเนี่ยนึกกัดเมียนหยกบอลอะไรเต้าไทยมาทอยเต้าไหนเมียนไอ้เจ้าไม่ใช่เมียนรามเมียนหยกบอลไอ้บอลปิดกันวงคือบัดไม่ใช่เมียนหยกบอลไอ้ตาเตี้ยเต้เนี่ยอารมณ์ถึงอ๋อ มองเห็นเมียนตาไอเตี้ยเต้ได้อ่านนี่บางยำอ้อยบ้างคนยำทานง่ายนะมองจุ่ยเตียวเดียวพอจะจำยำเตียวเดียวตามชุดตามไอ้ครับบ้าบ้าเตี้ยบ้านเนี่ยแล้วในเคยจะมองนู่นในในดีจานยืนเกยเต่าขังนกพองในพองนึงจำเนี่ย ขอบคุณจ้าหมอบานบานโจเอาสมนึกในเมงนะครับขอบคุณบานบานนะในขยมหนึ่งแต่ตาไอ้ตาหนึ่งตกเกี่ยวกับวัดตาเอาในบองในเกิดเมื่อโกยก็แสดงตกนกนกอะไรในนี้นะนกนกผมนกนกลายปรีบอกว่ายืนหนึ่งตกไอ้ตาหนึ่งเกี่ยวกับวัดตาบนยืนได้ อ่านแต่ที่นี่น้องมีประกาศได้ในโลกโบเล็กยมไม่หนึ่งมีไอ้นี่ประกาศอะไรแบบทรายมุ้ยแต่ไม่ยืนสับทรายอย่างเกี่ยวกับพอยืนมีสัตว์มา
miền ấy tiết tế đại trâu nè bà được ở hai ấy nè ở hai mình ấy để ở nè ở lúc tí nè nên còn tầm ra khá hồ mong bây dục như cái trâu của trâu nè như tiết ấy ครับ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 คร
bạn nhà bắt phải cái đặc sản nơi sài gòn thì số máy nâng anh bật đặt ngay cục đồng phải scan nơi tại chân nâng thuộc bằng cả cái nghĩa nơi nông sản ban xuống qua đường biên thuộc chia đặc thiên ong ca muối nơi cam phải chia đá hay chia sầm núi lúc kéo pi ca sát xa rồi chia của lộc nông ca nghĩa đồng bài tụm ăn chấm nét đắng nâng bằng sao hay nâng cả tay ở với chỉ cô đang được bao lục cầm sọc đài ban hiển chọc chia đỏ và tổm như cô đã thông robot nhóm từ chỉ bị xét đâm nặng cả trong cầu như là nhóm trên sầm rập sáu triệu thuộc cả sáu triệu hay sắp xài bộ đồng miến hay nhóm số mà đó chỉ dụng bỏ tòa luôn mình tích tha nhóm mình tăng luôn chỉ nhận vị phía tê còn tại chỉ nhận sáu triệu nên khuôn mới hay này dây nào ở với đấy nhóm ban sáu triệu khứ nên khuôn mới khứ nằm bay chạy bộ đồng miên từ chung bởi chia bộ rộn đại lục bê khát lúc khóa chân lọc bê khát nhóm bắt đầu tới vì khóa chân lọc từ vĩnh hay lúc bật thay từ vĩnh cứ chiều quay đại dương riêng số đừng sạc xa bị khí nha từ vĩnh từ mốc đồng bây mơ lại chóng bánh hà sân cung rồi bỏ dưới hãy thua ca xâm ra chất trăng từng ọc nha từ nhà nó chỉ cụ đào thông rồi bỏ khí cụ đào thông rồi bỏ khí mùi tiết cứ tha khi ông chanh mong thua cái ca sân cung hay nâng khóa mơ đang sự cung nâng dụ bài này, khá nông chùm hồ chiếc. Đôi đại miên bóng ôn khá lạc của thái khá nhóm lùm yên chân tứ. Nẹ khá lạc của tháo khá nhóm lì dây trâu hai ông bì bà nhà sự cung. Tại sao mà khá nhóm mình đại bạc đây sẽ thà khá nhóm mình lùm yên tì. Khá nhóm bất chứ miên phiếp lùm yên khá nông ca này dây. Bên đây ca lùm yên rồi bà khá nhóm cứ lùm yên từ rốt bà giao cho bà bà tì. Chiếc. Một bài chiếc nâng bởi giáo dựa bởi chiếc đi chết ra nhanh đi với chị tu sản ảnh bởi khi nhóm hai khi nhóm thua kịch ca nâng khu nông chùm hô muối cư ca bằng rùm sản ảnh đầy khám ái bằng rùm cùng nất khám ái bằng rùm sạc cam và phiếp khám ái cầm lăng khám ái thua mấy chiên đó là ca phạp đồ án ý vì chiếc cô bằng nông thông bởi khi nhóm bằng cái cô cùng nất đi mình nên bằng ra bạm dụ bài nà mùi tí còn tại tay tay ông Bill nếu xong ở bản dự bài châu rúm nơi nông ca promo cũng nứt scan được phía cũng lăng thứ hệ thống đâm bay những ai miền sông thơm rô ca phạm đấu tự căn bị chia thập tay bật bật con vì bố tay khi nhóm sao chiêu khơi thác sạp than ở phía bảo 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 tế chiếc dưới cứ châu nạc tự hơi châu rô hô tự đó là quay away này xong cung khám ai tầng mũ bị lên từ chìa ca cục cổng đầy khám ai hay vì chia cả thơ rồi có ác nó vật nó phèn cả đại bòm ra bởi giáo bò rà tì từ vĩnh nhé ná chẳng xuyên thì kết cả tu nữ dụ bài hay chẳng tức đây chẳng cả cục cồng rõ tạp bào nơi bởi tì cảm chí dân từng ọ dương mươi khơi chết sát đánh hay khi ông tên đẹp đó tu sản ạ thá bởi tì chết rồi bò dương tam cao sát đánh chiêu khơi nhật bọc nhóm cứ thao việc đó cũng rất mùi đàn khám ai nó sao tại chung bước thả chia bởi tì cảm chí bọn tay anh ta này bật bật quát vì ọt bầm ra ôi khó mai anh đang hãy lại khi nhóm chênh mong thua kịch ca xung cung nhủ bái mình mến thua kịch ca năng tế cứ gọt xong qua sẵn chiếu hay phát đo chi cũng nứt khi nhóm ọt vừa bầm ra bạm nhủ bái thế bọn tay sẵn chiếu nâng phát đo cũng nứt đâm bởi khó mai miên cũng lăng rùm thông muối tự đo cả phát đồ muối đã chi tiêu xung khâm xung hẹp khó mai rùm mà nâng chi cô chùm hô bật bật quát ở bậc nhóm โดยจะเป็นเหมือนบางสภาพบางชนิดให้ลดกลมศอกมันบาดซากในมติจุดบอลกับวิจิการรูปกระดกเคยในระดับโลกแต่คนในปัญหาสังคมหรือจะอันจุดบอลในการปิจิณจังจังหรือช่วงจังหรือสู้ต้องลดกลมศอกวิถีตาลดจุดในหรือจะเป็นประมาณให้ได้เห็นยกอัตราใดแต่งอ่อนนี่หมดจะมีจุนสาธิตในจุดตัวเตียงปฏิจจ์
Bất tốt bị khi ông chọc việc chia lấy năm 1947 hay đời tức chất phóng, đời ca sở lãnh phóng khi ông họ chôn không bài một rõ hồn. Đồng bốn lấy khi ông chô rùm chỉ mùi nâng cả nạp bạc phân sự bệnh khi ông niềm chỉ dụng với chốn hay cả chô rùm ní cứ việc chô rùm nó không sẽ cảm ập hiếp dụng với chốn khi ông nhu bái cho rùm rồi hốt mốc hay bàn riêng sốt cho bàn riêng sốt ông kia với đại chiếc mắt cũng đất nhu bái ông bí đâm nọt sài nhu bái nó bạc mùi mùi thông thông nâng ông bí sẽ thân ập hiếp nhu bái chết chết sài đánh hay đâm nọt sài này bạc nhu bái không rõ thạp bí bá, cao rõ thạp bí bá trời thuở đôi mà đấy sắc xa sao chiêu ông bí thảo vây tới chiêu bởi chiêu thập cả tay bất chết sẽ đánh khả nông sẽ thả nạp hiệp xung cung rồi dương bạch cho bắn hay dương trâu thua dạng mạch đầm bầy ơi bất tế dương ai từ một rối cũng nít đi khá sao chiêu để thông thua đòi khuôn ai toa riêng xôn bì ý xã chân dụng bài thông thông bì môn hay thông tay tay thua kết ca dạng kích sạch chỉ bị xét ca để thông nơi cơ nạ bạc phân xung bệnh nâng คือខ្ញុំកាន់ខាងប្រព័ន្ធពលរដ្ឋមិនមែនខ្ញុំគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធពលរដ្ឋទេតែខ្ញុំកាន់ពលរដ្ឋដែលតាក់ទងទៅនឹងការសម្រេចចិត្តនយោបាយធំធំពលរដ្ឋតាក់ទងនឹងថ្នាក់ដឹកនាំពលរដ្ឋតាក់ទងនឹងសំការកដៅកដៅនៃនយោបាយដែលខ្ញុំប្រមូលពលរដ្ឋទាំងអស់នោះមកស្រាវជ្រាវមើលថាតើស្ថានភាពនៃប្រទេសកម្ពុជាយើងក្នុងដំណាក់កាលណាវារបៀបម៉េចវាធ្ងន់ធ្ងរប៉ុណ្ណាហើយអ្នកនយោបាយធ្វើក្នុងលក្ខ
bà mùi xa miệng chiên. Cứ ở quay ở quay đây dân thuốc mình mến chôn cả nạ bạn dụ bài đầm bấy phòl bây giờ. Dễ xông bây để khiêm chôn cả nạ bạn phun xung bánh. Cái miễn đầm nái như bọn mình ốc trong đại bàn ấy thế. Vì cuộc khiêm mình tự xông đầm nái xông tự chô ruông không xa cam chiên dụ bài chiên mùi. Để cởi máu, khiêm bàn sắc xa chả ra mến tên tư. Để phát qua lúc ông rạc sợ đi, để kịp bằng quạt xâm lập. Tung nông chân đôi chia bipot rồi bipon pin để khi mà khi bêu liền đến tấu hay cái ban quạt làm được sạc cặp cố khi mà ban chủ ruộng sẽ cam phiền cho mùi quạt chờ năm pin dụ bài chiết ông đã chiết hay khi mà liên chết sai nông dụ bài nên khi mình từ viên sâu về chia sang dụ bài thì sẽ còn chia lại nà thế hay khi mà liên ban chờ năm pin quan ແລະពាក់ព័ន្ធនឹងការស្រាវជ្រាវរបស់មីនេះគឺលោកកឹមសុខបានលើកឡើងអំពីការស្រាវជ្រាវពលជីសិក្សាថាថានយោបាយតាមរយៈឯកសារនិងការបំរើការទៅធ្វើបកស្រាវប៉ះពុំពេកអញ្ចឹងសម្រាប់កិច្ចការងារសង្គមវិញលោកកឹមសុខធ្លាប់បានចុះទៅស្រាវជ្រាវរបស់ជាស្វែងយល់នៅទីតាំងណាតំបន់ណាដោយផ្ទាល់ហើយមានការរៀបចំជាឯកសារថាមានឯកសារមួយចំនួនដែរប៉ុន្តែខ្ញុំមើលមិនទាន់ចេញជាការបោះពុំអីទេខ្ញុំគ្រាន់តែ note ចងក្រងទុកសម្រាប់ខ្លួនឯងណាហើយឯកសារទាំងអស់ហ្នឹងវាជាការស្រាវជ្រាវទៅតាមមូលដ្ឋានផ្ទាល់អំពីភាពក្រីក្ររបស់ពជារាដូចជានៅខេត្តតាកែវនៅខេត្តកំពង់ស្ពឺដូចជានៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៅខេត្តបាត់ដំបងនៅខេត្តព្រៃវែងមួយចំនួនទៀត ចុះគ្រប់ខេត្តឬក៏ច្រើនបើកាលខ្ញុំធ្វើនយោបាយខ្ញុំនៅជាសកម្មជននយោបាយវិញគឺថាខ្ញុំចុះស្ទើរតែគ្រប់ខេត្តខ្ញុំចុះស្ទើរតែគ្រប់ស្រុកទាំងអស់នៅទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាហើយបើខេត្តខ្លះវិញខ្ញុំចុះស្ទើរតែគ្រប់ភូមិយើងហៅបានខ្ញុំស្គាល់ថាអ្វីទៅជាជីវភាពពិតប្រាកដរបស់ប្រជាពលរដ្ឋតាមមូលដ្ឋានវាហាក់ដូចជាអស់នោះវាជាសភៅនៅក្នុងខួរក្បាលខ្ញុំរួចទៅហើយវាមិនមែនមិនចាំទាំងអស
đầm nó sai để thua mấy cứ vì nơi không khu khá bà rồi bao dương hay mình cả con tục sao chiều khai đôi khai xìm riêng khi nhầm chốt tơ sơ đại cổ khung khai xìm xìm riêng mình để không muối đi không xảy để khi nhầm mình bán tơ vì tròn tất cả vì nó nhầm khi nhầm chốt trả mệnh tên Khiêm sông bà to mô vị trí biểu phôn tình cảm thật bà rồi bà cầm sốc nó tàm và bà bà sắp xài mình bà đông mà đó là lời nít cứ chăm là bì phôn đọc trăm bì nít cứ lô cầm sốc nên là dụ xam sập người chăm chả cứ bà chọc ảnh chí mùi tích cứ chìm nè ở vị thiện và từ mình lệnh mốc bằng cọp thì lục cành lây đại chiên nệm vị thiện vô hà sầm bố thuê mốt lục bàn
thời kỳ ban sầm lập tất cả bị khai một bảy năm mà bị quan đọc vào mũi nâng chẳng lúc ở căn đấy có chi nhận bị thiệt bị dễ chọn chọn đá hay mình lúc thiệt chán kiếm sai cứ nhận đặt thật đừng lúng co mình phải sai thà ca sập là bao lúng mình bị quan đừng càng nhiều bị thiệt tôi chỉ ca sai chiều là bao lúng đại hay mỗi kinh tiết đại nhưng mà thua ban là trước của đi xuôi nhận bị thiệt chật non lúc ở bản đất cành ngoài đại nữa cứ lúc cứ thua từ tu ca cùng riêm còn hay là hồi đó à nơi càng thà thì ba chim bà con chọc xài sự hiệp lục cầm sọc ta mân bà rong tha lại chua vị sna đôi nhẹ vị phịa môn môn tê rì dàng bà cha đại hiên là bà lục lực nông ở vị sài môn môn nâng chấm xâm ra chất chôn bà lục chết thầm ấy chấm bàn đăng rồi ta hai tha sát thà nạc ca bà tê dân vị dàng bà chân nà hai ở rương đại chấm chú lòng cắt nền tên á rương sa hào đã kế sầm lấp cam chuẩn yếu bài sầm lấp sa chi sầm lấp nhà pì pì nhà ata thì bài bài hà sự cung mà nắng á mình men cam từ lô cam lấy thế trong ban chuốc kế sầm lấp bê được trong nơi chi sa cam chuẩn cái nào bạc phun sầm bạc chi dụng chuẩn nước thái xin biết à sa cam chuẩn khum rồi bao cái nào bạc phun sầm bạc mình đã kế sầm lấp sa hào bồng hot kế sầm lấp chín trăm đôi sách chữ chân hãy ăn miền nào từ mơ thì hãy nhóm mơ khơi pleem nhóm slot bàn tay nhóm bằng rừng sao đại thà person bài dương chỉ côn khăm ai hay dương slot chấm pu ông bơ từ ông nâng hay dương mình hiến á dương từ một mình đuổi thì rừng ông đi bên đâu chấm pu một nhóm chả biết nào thôi hay tăng pi sắc cam chôn đại cái sầm lấp sắc cam chôn đại nhóm vừa kết cái chấm muối tăng pi giúp với chôn dụng của chúng đại chúng luôn bắt cam chỉ mới không sập ở chân nó được đẹp không nơi nào mục không đẹp quan đường ca chúng luôn là bằng phụ con không dụ bá được bao nhiêu đại ca bà đẹp quan đường ca chúng luôn là dụ bá tiếng trong cày màu mình bên trong cày thì bắt to màu miền lục âm ra sự đi đại chúng thôi cái ca chủ mũi quan kịch bản sầm lạp quan hay mình bên dân chô mà kịch bản như bàn tay kịch bản sầm lạp hơi dân từ khơi này tận o và tôi mau miền lục chi với chi quạt còn dương còn thuộc tôi cái ca cho mới qua tranh mau miền bị bùn cát nó trong chi du với chốn đó trong mình men chỉ nhẹ ấy thùng đom bay được quạt tê cả nó còn là châu luôn chỉ mới vắt quạt bàn tay địa bàn chụp khơi quạt sạc chẳng tới tranh mau tiên đôi chỉ lục chút một tí cho mình ban thôi ca cho mới qua để bàn tay khơi nâng mục chào nè chào mình tên đôi chân không mơ khơi chắc không mơ khơi là ca sạc tận on nóng vì chưa được ăn những cái thua sẽ bị sủng cúng chết dễ ngã đại sẽ bị nhẹ đại thua cái cá sủng cúng mà còn đặc nhiệm thiệt bị pro nhẹ từng on nó những cái mới quan mệt đại bàn thua ấy đại chi ổng pơ ạ cọ hay quan châu ruộng to hoa quan châu ruộng chui lực tuôi bản hà sủng cúng quan châu ruộng tuôi chui to hoa rừng những cái thua sẽ bị cam mà có quan châu ruộng chui to và bị chia riêng nơi mua lợn than, biết thế? Hay quạt châu luôn từng ăn nên ăn miên ba cẩm rai ấy chán này, ăn miên cẩm rai ấy miên là cẩm bạ với từ liên thay tiền, bây giờ đi xây cái sọc toa luôn nó cẩm bạ, vẫn thấy cao leo bong là bong phụ quan, à vậy để phụ quan phứ hay là tập hoa mà quên thời kỳ sầm lấp, bị thuê trong biên là rong thà, xa cả đây bọn nhóm cũng sập chán này. Bà sắp trai chân tư bậc cho mình ai dọc rồi khuôn tư phơ rương này tiếp đôi cái tiệm tôn á ai lươi bà đẹp bà nọ ấy chân hay cái ai đồng đáy bọn sạc ấy chân dân tư vì tôi chỉ ác dư đi thoa sân cùng mùi ác dư đi thoa chân phụ phụ quá ra trong đây mình đụng tiếp chân hai bàn chỉ trong nghĩa màu kịch thà sân cùng dân vì trao cả đặc biệt mình bà sân chỉ cái bàn ngôi sạp dân chộp bàn đi sạp dân chộp chân à nước vì chỉ cô đau rồi bà kì cô đau rồi bảo kê cái phơi trong cái ao dương bắt mà đây chẳng hay bây giờ bắt mà đây chuyện dương vì sập từ tam năng mình men khi mà ai từ ai chui trong chơi ban tay còn tay vì chỉ ca chui luôn chừng này miên sư với chân chỉ tràn miên sự cam với chân yêu bài chỉ tràn miên nhẹ đập non yêu bài chỉ tràn còn tay dương luôn cứ đi chơi ban khi miên cũng nên thay dương luôn sẽ cam mà chuyện khi được chuyện dương chứ nè bây giờ nó khai từng off khi anh chuyện dương từ một mình nuôi đi dương ai châu ruộng không nông sản cam mà phiền nâng bán á, toàn thể dương đặt đồng lại chỉ vứt chiết rồi bao dương á, ở khắp chiết đồng lại chỉ vứt bỏ dương, bao dương đặt đồng lại chỉ vứt chiết rồi bao dương tiếp chiết sạch đây sập toàn luôn dương, tiếp chiết đồng lại chỉ vứt bỏ dương, dương thua từng đuôi tới biết luôn,
ca chưa chấp nâng sau cái này được cam mà dương khơi nâng bụng nó bị chán nhưng khơi chán pê vấn đề khi ông đã sau cái này được cam ca chưa chấp nâng ông nâng bụng xong nâng làm lại chuyện mình đâu cũng chưa làm lại chỉ mình bỏ nhầm tự nhầm hiện phơi mỗi tiệt lúc cầm sọc ban lực lắng hơi thì ca tận nhà chặt một đường lô ở trên một hiên ở hà thị bay tam bà con sọc sai nở vậy để lô ban rộng hơn vấn đề sự nghiệp và công cụ xá cứ lô ban chỉ nghiệp tha lúc miền bóng ôn bằng nhẹ đầy chìa nông tạc ôn cụ xa cả sĩ có được hạt ở cả càng nhưng chẳng xử nghiệp xin cái sổ là bóng cụ quốc lúc đai bà rõm đếp hai càng nghe là bóng lúc ở bên ít như anh ta có là đòi xin cái sổ là bóng cụ xa nhóm bàn bạp cụ xa nhóm rồi hai chăm thà xin cái sổ cụ xa vì chụp này mùi hai xin cái sổ cụ xa dân ai thôi cho mỗi kia không lẽ khăn là môn bàn có bàn tay rừng bật tế chiếc mà ai thôi là môn bàn này tôi thua ở bậc lặng rút như ở tràn chẳng hãy bàn được nhóm bạp tiền học bụng ở đây nhóm bạp tiền học bọn bọn nhóm tha xôm cũng kết ẩm bi vật tầm biên rồi bọc nhóm chăm thầy chui cửa xa xong cũng quên ông bị phiếp khóa cái đáo ở đại khí nhóm trời tại khóa đáo ở cửa xa tại xong kết tha miên khí nhóm mùi đại tế châu ruộm xa mẹ áp rung xa nập hiếp nây bà tế cảm bà chí dân ở tổ rô cáo phạc bà đô mùi bàn khí nhóm mình kết tha cá châu ruộm bọc nhóm nâng nguyên miên phò hai kết tha vì xong khăn trên kế đấy nhóm đại kết một chân nghe vẫn thay khí nhóm kết tha ở miền cả châu ruộng già hói nát bàn sao nâu cùng nứt để cả to xú á, này côn khăm ái á, ở miền đồng nai tổng mục mình miền cả liệt bằng hai trăm bàn bạc cù sa trăm chục ba, chúng ta ở quê để trăm thuế cứ đại sa trăm kết cù sa năng ngày bạc trăm thuế, ở quê để trăm thuế cứ trăm kết bạch tê chiết năng ngày bạc trăm thuế, vì cù toàn đại bạch tê chiết miền cả đi chấm ra ấn, từ cù sa đến cù sa yến đến cù sa khăm ái tu tới bạn sọc, bạn cọng, bạn nợ thất nợ cọng cả cụm cọng này bật tình mùi để bật cảm giọt bật chia thật bật tay này để rõt bật bật con để đầm lây này mà nụ cứ sma ở khỉa hay trở bàn rõt giọt chất tục đạn thân ở khỉa anh đang tớp chìa lương sầm khăn hay bởi dương nâu tới kết cụ xa dương tay mùi cọng tối đau dương bình sầm lăng khơi ca chi chạp rõ bỏ cụ xa được tây để cầm phung tài rõng cụ anh ấy dân cầm bông tai thôi chia mà nút nông sầm cung chiết mũi đai cái hào tha cài máu sầm nhạt tại khuôn ai nhé mình men cài máu sầm nhạt bát tê chiết á ai nông nông bát tê mà hàm nai thôm thôm bát tê là kêu đi chầm rái nữa mà nút cài máu cứ kêu bằng điện tham cắt ngay cài máu sầm nhạt bát tê chiết nên mình men cài máu sầm nhạt tại cua xá nó nghe nè sự đẹp bất tế chiết năng tuần anh của bất tế chiết năng rí chấm rán bất tế chiết năng miên chiết tập tai bất bất con từ cua sa này anh từ cua sa bồ rọ đất tây nước bạn sọc ngọc nè ô công lô công sọc sủng lô trong cào ấy tập sân ba lô tập tu ban tập tu bản mệnh tập tu ban đến sân chỉ lục chút là bàn ha rồi là nhẹ bị phiền môn môn rồi chia bọc cô bài chân luôn bàn chút là bàn ha lại vừa ở bắc bộ là đó sẽ lấy sọc rồi chia sáu bạn tiếp luôn anh lục ở miền ca tây nha chẳng may chân cua ca nghe không may để lục từ tài lệnh một thằng thì lại chân từ ban score lục tam địa mà còn sọc sai khi ông mình đang sọc sai thật khi ông mình từ kê non từ để nó không phân thân như kia thì hai cậu khi mình đã sau sửa lại thì khi mình trao kê đọ hồ chí vật đại khi mình đã thay bà rắm sau sửa lại rừng nâng thì thay thay tại bà này mình bà rắm này mình bà rắm sau sửa lại đó là hồ tự đó kết hai kết tiết thì bình tác khi mình bà rắm nâng kết hai kết tiết khai chân chết thì khai tha ca na kê bánh mùi sạp cái bàn pi slap cái bàn bay slap cái bàn lop slap cái bàn mà phải slap trong đó cái bàn nhom slap tiếc u chỉ khó thế nè còn slap tay nó cũng nứt để cả room chết nó người slap á bàn này thật mai bắt mà ở đấy á chụp miên cà to su ấp miên nhẹ chân mau khiên to su sọc sai nơi ở quay đây chỉ cũng nứt room chết á cũng nứt room chết cũng lăng room chết to su nhiều bài dục nha bật con là to su không ca đau bồn ở miền bật ở bên chia ri á
nhưng khai tất bắt bóng sẽ cảm ạp hiếp năng tế. Và nơi ta sẽ cảm ạp hiếp năng cứ khi em sắp sắp đầy tế. Hãy khi em sắp tự bật này chết đây và sân bảo vì miệng rương ấy và các mềm. Hãy chúng nói ta sân khám cứ tự trọng năng. Chẳng xong ạ con lúc cầm sọc đại bàn chẳng này về đó cách xong phía chúng mình vật chụp dụng tôi nơi thân đi ở bóng chương ở nơi khánh đi. Xong chúng mình chung tại mình đặt hạt lúc cầm sọc vì chi nét sản chứ bánh hạt xong cốm đại bàn tay tay bắt đo nơi ca rồi khơi được bóng lúc bằng hai cái càng rình mà nét sản đặt tạm bằng quần sọc xài.